Roll your D6, man. Aline, sèche tes larmes, maman. Arrête de pleurer. Maman, arrête d'être apeurée, de perdre ton temps à te demander pourquoi tu t'es attiché d'un salaud qui n'a que de salut de salir ton corps en le rouant de coups. À bout, même s'il te secoue, ces coups, tu les prends sans broncher. À bout, de force de crier au secours, tu aimerais te débrancher, de la foutre autour du cou, la corde te l'attacher. Mais ce qui te choque de l'échec est de savoir que tu as des enfants attachants. Allez, sèche tes larmes, maman, même si ce coup n'est pas le dernier dans tes dents. Tu sais, moi, ton enfant, face à ton malheur, je suis impuissant, car trop petits sont mes poings pour remplir ces gants de boxe, trop chétifs mes coups de gueule. Et quand ce con de vos disputes sonne le gong, les coups, tu les prends seuls et t'effondres avant que tes larmes ne touchent le sol. Chacun de ces baisers sur tes plaies brûle comme du sel quand il te caresse intérieurement. Jure, et avec toi, je saigne. Allez, sèche tes larmes, maman, et maquille ton cocard. Ton cauchemar est d'être maqué à un connard qui, du matin au soir, est mariné dans le cola cognac. Pathétique alcoolique qui, sur toi, ne fait que cogner. Il ne prend aucun risque, car contre toi, sa haine est sûre de gagner. Et maman, tu sais, de te voir enlacé au bras de ce baril de pierre, je ne pourrais jamais m'y faire. De sa faute, j'ai considéré le mal comme le plus dangereux des mammifères, une sorte de Lucifer qui nous faisait voguer vers de drôles de sphères, une routine sombre ponctuée des flammes de l'enfer. Allez, sèche tes larmes, maman, bientôt je l'aurai, la solution de ce cercle vicieux, préparerai notre évasion dans ma vision des cieux, vision où les parents et les enfants forment un foyer heureux, où le père, été comme hiver, ne marche pas de travers, où la mère ne porte pas de lunettes pour dissimuler ses bleus et ce fait étonnant que bien souvent, sous ses yeux, il pleut. Allez, sèche tes larmes, maman, et souris. Grâce à Dieu, ce salaud est parti. Lève les yeux et contemple, l'amour est partout. L'amour est pour tous. L'amour est un temple pour tous. Convaincu qu'un jour, à ton tour, tu rencontreras un homme doux. Homme qui ne soit pas un loup, qui ne soit pas louche. Homme qui aura pour principal atout d'avoir une âme ensoleillée pour réchauffer tes vieux hivers et des mains pleines de sécurité pour redonner à ta peau la douceur qui lui était légendaire. Allez, sèche tes larmes, maman, et arrête de culpabiliser. Tes enfants ont grandi et pour toi, arrêtez de pleurer. Ce texte est dédicacé à toutes les femmes. Papillons d'amour qui se sont brûlés les ailes auprès des flammes d'un infâme qui sentimentalement, d'elles, ont fait des infirmes. Gardez l'espoir, croyez en votre chance, même si celle-ci n'occupe dans votre vie qu'une toute petite part infime. Merci.